pertanyaan melalui Facebook. Barangkali bagus juga kalau Ustaz jawab beberapa pertanyaan yang datang melalui WhatsApp. Atau pertanyaan tertunda 2 hari yang lalu ketika salah seorang jamaah bertanya tentang ayat 15 dari surat Al-Ahqaf yang Ustaz tidak begitu pasti dan Ustaz minta tangguh pada hari ini. Ustaz cuba nak jawab. Dari Nik Nur Sita. Apa kata beliau? Assalamualaikum Ustaz. Allah ada mengingatkan kita tentang umur kita bila dah masuk 40 tahun. 40. Kalau tak salah, ia terdapat di dalam surat Al-Ahqaf ayat 15. Boleh tak Ustaz uraikan dengan mendalam? Ya. Setelah Ustaz lihat di dalam tafsir, beberapa tafsir, antara lain tafsir Al-Maraghi, juga tafsir Al-Munir. Ini Al-Maraghi. Ini tafsir Al-Munir, Profesor Wahbah Az-Zuhaili. Ustaz jawab secara ringkas saja. Adapun ayat yang ke-15 surat Al-Ahqaf, bunyinya macam ini. Surat Al-Ahqaf ayat yang ke-15 berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Wa hamluhu wa fisaluhu wa fisaluhu 30 syahran hatta idza balagha ashuddah wa balagha 40 sanah. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mal salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Terjemahan ayat. Bagus juga panduan dalam ayat ini, sangat bagus. Lebih-lebih lagi kita yang telah sampai umur 40 tahun ke atas. Ikuti atau dengar dulu terjemahan harfiahnya dulu. Ustaz akan jelaskan di celah-celah terjemahan ini. Kami perintahkan kepada manusia agar berbuat ihsan, berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Nah, Ustaz jelaskan sedikit. Kata ulama tafsir, perintah berbuat ihsan pada ibu bapa ini termasuk perintah utama. Sebab dalam Al-Quran selalu disebut oleh Allah, sembahlah Allah yang Maha Esa dan berbuat ihsanlah kepada kedua ibu bapakmu. Senantiasa Allah sebut begitu. Dan kata ulama tafsir, bila perintah itu mengiringi perintah penting, maka dia juga termasuk penting. Itu kaedah dalam ilmu tafsir. Contoh, aqimus salah wa atuz zakah. Dirikan salat, keluarkan zakat. Betul tak perintah salat itu sangat mustahak? Yes. Mengikuti perintah mendirikan salat diikuti oleh perintah mengeluarkan zakat. Maknanya zakat juga adalah mustahak. Dengan kata lain, salat menjalin hubungan hablum minallah, hubungan baik kita dengan Allah. Zakat pula hablum minan nas, hubungan baik kita dengan sama manusia. Begitulah halnya. Kalau mentauhidkan Allah, beribadat hanya pada Allah, itu adalah perkara yang paling mustahak dalam Islam, iaitu beribadat hanya pada Allah.
lalu diikuti dengan kedua ibu bapakmu, hendaklah kamu berbuat ihsan. Itu bermakna berbuat ihsan pada mak bapak sangat dituntut dalam agama. Sehingga Rasulullah pernah sebut, ridallahi ala ridal walidain wa sakatullahi ala sakatil walidain. Reda Allah padamu sangat tertakluk sampai di mana reda ibu bapakmu padamu, dan murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu padamu. Yes. Ustaz teruskan. Ibunya telah mengandungnya dengan susah payah, melahirkannya dengan susah payah pula. Ini sesuatu yang tidak dapat kita nafikan. Mengapa pula di celah-celah berbuat baik pada ibu bapa langsung disebut ibu? Mengandungnya, menyusunya, dan segala-galanya ibu disebut. Karena hak ibu berbanding bapa 3 kali ganda berbanding hak bapa. Begitu kata ulama tafsir. Dijelaskan pula dengan pertanyaan sahabat pada Nabi, ya Rasulullah, selagi hayat kami ini, kami masih hidup, siapakah orang yang paling utama untuk kami berbuat ihsan? Nabi kata, ummak, your mother, ibumu. Summa man? Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Jawaban kedua, ibumu. Siapa lagi ya Rasulullah? Jawaban ketiga, ibumu. Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Summa abuk. Kemudian baru bapakmu. Setelah disebut 3 kali, ibu, ibu, ibu. Di sini rahasianya mengapa dalam ayat setelah menyebut hendaklah kamu berbuat ihsan pada kedua ibu bapa, lalu disebut ibu pula. Susahnya mereka mengandung, menghamilkannya atau mengandungnya, melahirkannya, mendidiknya, beri makan, beri minum, untuk keselesaannya, tak tidur malam itu biasanya ibu. Itu sebabnya ibu, bila anak buat perkara-perkara tak elok, yang paling merasa sedih adalah ibu. Sebab pengorbanan mereka sangat banyak berbanding si bapa. Walaupun kita tak nafikan, bapa juga ada peranannya. Tapi dari satu sudut, ibu adalah lebih. Baik, kita teruskan. Masa mengandungnya sampai menyapinya, menyusunya selama 30 bulan. 30 bulan. Dalam ayat yang lain dalam surat Luqman, menyusu ini adalah 2 tahun. 2 tahun adalah 24 bulan. Mengapa di sini disebut sampai 30 bulan? Ayat ini memberi isyarat. Kehamilan barulah diiktiraf itu anaknya bila 6 bulan ke atas. 6 bulan ke atas. Itu sebabnya kata para ulama, bila anak yang lahir itu umur 6 bulan, bila anak yang lahir itu dalam kandungannya 6 bulan dari perkahwinan, itu adalah anak dia. Apa sebab 6 bulan? 6 bulan adalah kadar kehamilan yang paling minim. Dari mana dapat 6 bulan itu? Karena 30 bulan dikurangi 24 bulan adalah 6 bulan. Itu maknanya kadar minima kehamilan. Pandangan ini adalah pandangan Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yang disokong oleh semua sahabat termasuk Umar, Osman dan lain-lain. Nah, ini yang ditanya.
Sehingga apabila dia anak itu telah dewasa dan umurnya mencapai 40 tahun, dia berdoa, "Ya Tuhanku, berilah aku petunjuk agar aku dapat mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau limpahkan kepadaku dan kepada kedua ibu bapakku, dan agar aku dapat berbuat kebajikan yang Engkau redai, dan berilah aku kebaikan yang akan mengalir sampai ke anak cucuku. Sesungguhnya aku bertobat kepada Engkau dan sungguh aku termasuk orang Muslim." Nah, timbul pertanyaan. Mengapa di sini? Itu yang ditanya oleh penanya tadi, Rosnita. Mengapa ada angka 40 di situ, Ustaz? Begini jawabannya. Umur 40 adalah umur matang. Itu sebabnya kata para ulama tafsir, tidak ada nabi yang diutus oleh Allah kecuali umurnya 40 ke atas. Kecuali 2 nabi saja diangkat sebelum umur 40, yaitu Isa dan Yahya. Umur mereka umur 30 diangkat jadi rasul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umurnya 40 diangkat jadi rasul. Setelah 23 tahun berdakwah, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, maknanya masa dakwahnya 23 tahun, umur 63 baginda wafat. Karena beliau diangkat pada umur 40 tahun sebagai rasul dan nabi. Oleh sebab itu, kata Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, apa kata beliau? Siapa yang umurnya telah sampai 40 tahun, ternyata amal baiknya tidak lebih banyak daripada amal jahatnya, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Mengapa dikatakan umur 40? Ketika itu umur sudah matang, dapat berfikir mana baik, mana buruk. Itu sebabnya bila ada orang yang makin meningkat umurnya 40, 45, 50, makin banyak jenayah yang dia lakukan. Kaki botol, kaki perempuan, kaki curi, kaki rasuah. Wallahu a'lam. Umur 40 saja, andai kata amal baik tidak lebih banyak dari amal jahat, suruh siap-siap untuk masuk neraka, sesuai dengan kehendak ayat, umur 40, umur matang. Atas sebab itu, majoriti Rasul diangkat menjadi Rasul umur 40 ke atas. Dengan kata lain, apabila kita telah mencecah 40 tahun, masih lagi tidak baik pada mak bapa, masih lagi suka menyakitkan hati mak bapa, itu maknanya kita belum matang lagi. Belum matang lagi. Itu sebabnya berbuat baik pada mak bapa ini sangat mustahak dalam agama. Dalam satu hadis riwayat Imam Ahmad, Nabi pernah bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah yang mandul itu?" Sahabat coba menjawab, orang yang mandul itu adalah orang yang tidak punya zuriat, tak punya anak. Lalu Nabi jawab, tidak. Orang yang mandul itu orang yang banyak anak. Tapi sayangnya anak-anaknya tidak dapat membantu mak bapaknya setelah mereka mati. Tetapi anak-anaknya tidak berbuat ihsan pada mak bapaknya ketika mereka hidup dan setelah mereka wafat.
itu mandul sebenarnya. Sama dengan pertanyaan seorang atau pertanyaan Nabi, atadruna haqiqatal muflis? Tahukah kamu siapa muflis yang hakiki? Tahu tak kamu siapa itu bankruptcy yang sebenarnya? Sahabat menjawab, man laisa lahu malun wala dirhamun. Orang yang tidak punya harta dan tidak punya dirham. Apa kata Nabi? La. Al-muflisu fi ummati. Muflis dari kalangan umatku adalah orang yang ketika mati banyak buat amalan-amal salehnya, banyak dia bawa, salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, umrahnya, baca Qurannya, zikirnya, tahajudnya, witirnya. Tetapi di mahkamah ilahi nanti sungguh banyak orang-orang yang sedang menunggu untuk klaim dari dia karena dia banyak zalimi orang lain semasa hayatnya. Dia rasuah, sebagai contoh, mencuri. Dia memfitnah sana, memfitnah sini. Dia zalimi sana, dizalimi sini. Di mahkamah ilahi kelak, kata Nabi, Allah yang maha adil akan agih-agihkan kebaikannya yang banyak itu pada A, B, C, D. Yang dia dulu pernah curi hartanya, yang pernah dia zalimi, yang dia pernah fitnah. Akhirnya habis semua hartanya yang banyak ini, Allah transfer kepada orang yang dulu dia zalimi, yang dia tidak minta maaf semasa hayatnya. Setelah habis, ternyata yang menunggu masih ada lagi. X, Y, Z, umpamanya sebagai contoh. Lalu karena yang tak dibagi dah tak ada, lalu dosa X, Y, Z, Allah transfer ke atasnya. Dia yang sepatutnya tadi layak masuk syurga karena banyaknya amalannya, akhirnya dia dilempar ke dalam api neraka karena mesti tanggung dosa X, Y, Z yang dulu dia pernah zalimi. Begitu kata Nabi tentang orang mandul. Orang mandul bukan orang yang tidak punya zuriat. Orang yang mandul ialah orang yang banyak anak, tapi anak-anaknya tidak berbuat ihsan pada mak bapaknya, tidak dapat tolong mak bapaknya setelah mereka meninggal dunia. Itu sebabnya Ustaz fikir perlu setiap kita tinggalkan wasiat. Ini yang Ustaz himpun, alhamdulillah ada 50 wasiat, dan alhamdulillah hari ini kepada yang buat layout wasiat ini akan kirim pada Ustaz untuk disemak sekali lagi, untuk dicetak. Sila baca nanti. Itu wasiat yang dibolehkan, yang namanya al-wasiatus syar'iyyah, wasiat agama, sebab dia tidak ada kaitannya dengan wasiat harta. Wasiat harta memang tak boleh, tapi wasiat berakhlak mulialah nak, jangan tinggal salat nak, dan yang macam itu. Itu wasiat. Ustaz kira terlalu panjang jawaban Ustaz. Itu maksudnya 40 itu karena umur itulah umur matang. Oleh sebab itu, jangan sampai terlambat. Bila telah mencecah 40 ke atas, segera dekatkan diri dengan Allah, baiki hubungan dengan mak bapak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz. Di sini ada beberapa soalan Pak Ustaz. Pertama, sebelum itu disebut, guru yang mengajar kami telah memberi kenyataan berikut yang agak mengelirukan saya. Pertama, iblis adalah ketua malaikat. Soalan saya, adakah dalil berkaitan hal ini? Iblis awalnya adalah ketua malaikat. Ada benarnya. Menurut satu versi, sebab iblis ini yang nama asalnya Azazil pernah jadi imam para malaikat di langit. Setelah Azazil beribadat 8,000 tahun.
Kita dah jelaskan. Cuma yang tak betul itu iblis dikatakan dari malaikat. Kita dah jelaskan semalam. Iblis sebenarnya adalah jin, bukan malaikat, berdasarkan 4-5 ayat Quran yang Ustaz dah sebutkan semalam. Soalan yang kedua, Allah merajuk. Kata guru kami, Allah merajuk, tidak memakbulkan doa orang-orang di akhir zaman karena banyak berbuat maksiat. Soalan saya, wajarkah mengungkap Allah merajuk? Subhanallah. Saya agak khawatir kata semacam ini boleh merosakkan akidah. Tambahan pula, setelah mendengar ceramah Al-Asma'ul Husna, nama Allah As-Subuh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat. Murka, sifat Allah. Jangan dikatakan Allah tidak pernah murka. Itu disebut oleh Allah. Antara lain, kita memohon, ya Allah, masukkanlah aku. Aku memohon kepadamu redamu dan syurga. Aku memohon dilindungi dari murkamu dan neraka. Allah murka kepada orang yang berbuat syirik. Allah murka kepada orang kafir. Allah ada sifat murka. Tapi kita kena ingat, kaedah dalam mempelajari nama dan sifat Allah, mesti ada hujahnya dari Quran dan Sunnah. Allah malu. Jangan dikatakan tak ada. Dalam hadis sahih Rasulullah bersabda, Allah malu menghampakan permintaan hambanya yang ketiga berdoa mengangkat kedua tangannya. Apabila seseorang mengangkat tangannya ketika berdoa, kata Nabi, Allah malu untuk menghampakan permintaannya. Malu satu di antara sifat Allah. Terus terang saja, Ustaz tidak pernah jumpa dalam Al-Quran atau hadis Nabi yang Allah itu merajuk. Sedangkan sifat Allah mesti ada dalilnya dalam Quran atau Sunnah. Sebab itu minta maaf kalau Ustaz katakan, Ustaz tidak pernah jumpa dalam Quran atau hadis Nabi yang menyebut Allah merajuk. Wallahu a'lam. Itu yang termampu Ustaz jawab. Satu lagi pertanyaan. Saya ada satu soalan, Pak Ustaz. Isu pemutusan tali silaturahim. Semua kita tahu, menghubungkan silaturahim sangat digalakkan oleh agama. Menghubungkan silaturahim. Dan memutuskan silaturahim adalah sangat dilarang oleh agama. Semua kita tahu. Soalannya sekarang ni, adakah adik-beradik sebapa berlainan ibu karena ayah mempunyai 2 orang isteri? Isteri yang keduanya ada bawa anak juga. Lalu ayah kawini ibu mereka. Itu maknanya mak angkat kita. Maaf, mak tiri kita. Bagaimana kita dengan anak-anak mak tiri? Itu maksudnya. Adakah adik-beradik sebapa berlainan ibu dikira mempunyai hubungan silaturahim? Saya bertanya karena saya ada membaca artikel yang menyatakan bahawa adik-beradik sebapa tapi berlainan ibu tidak mempunyai hubungan silaturahim dengan adik-beradik tersebut. Tidak dari rahim ibu yang sama. Keluarnya tidak dari rahim ibu yang sama. Mohon pencerahan Ustaz. Betul? Bapa kita bila kahwin dengan maknya yang punya anak-anak perempuan,
Bila ayah kita dah kahwin dengan istrinya yang kedua, yang juga seorang janda punya beberapa orang anak, bagi si bapa, anak perempuan itu sudah jadi mahram, tak boleh kahwin. Sebab itu anak tirinya. Dengan syarat, bila si bapa sudah mengadakan hubungan kelamin dengan mak mereka. Itu untuk bapa. Tapi anak si bapa dari ibu yang pertama, anak perempuan ibu tirinya bukan mahram. Bukan mahram. Betul apa yang diistilahkan. Sebab kita dengan anak ibu tiri kita tidak keluar dari rahim yang sama. Namun demikian, mereka tergolong kerabat juga. Walaupun bukan mahram, kerabat juga. Karena ada kaitannya dengan bapa kita. Ingat ya, silaturahim dalam Islam ada dua jenis. Silaturahim ammah dan silaturahim khasah. Silaturahim ammah iaitu silaturahim am, iaitu antara kita dengan orang Islam lainnya, tak kira apa suku, apa bangsanya. Selagi dia orang beriman, Muslim pula, dia adalah saudara kita. Cuma hubungan kita dengan mereka namanya silaturahim am, silaturahim umum, iaitu sama-sama punya akidah, sama-sama beragama Islam. Kita orang Malaysia adalah saudara kita Muslim, Muslimat South Africa. Kita umat Islam Malaysia, saudara kita orang-orang Muslim, Muslimat India, Pakistan, Mesir, Lebanon, Syria. Cuma itu namanya silaturahim ammah. Karena kita dengan mereka keluar asalnya daripada rahim yang sama, iaitu Siti Hawa, nenek kita, isteri Nabi Adam. Adanya silaturahim ammah ini, lihat ayat 10 surat Al-Hujurat. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Ini silaturahim ammah. Tapi silaturahim khasah, iaitu bila antara kita dengan Muslim lain itu ada hubungan kerabat. Adik-beradik, kandung, cousin, uncle, auntie, semuanya itu silaturahim khasah. Dan Ustaz dapat masukkan, walaupun adik-beradik kita sebapa itu lain ibu, dia adalah lebih dekat daripada silaturahim ammah. Walaupun kita boleh kahwin, sebab cousin juga boleh kahwin. Cousin bukan mahram kita sebab kita boleh kahwin sepupu. Macam itulah lebih kurang dengan adik-beradik sebapa walaupun lain ibu. Jangan kata orang lain. Walaupun boleh kahwin. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, Ustaz ingin jawab, hanya ada 2 soalan dari Facebook. Ustaz, Assalamualaikum Pak Uday. Saya pernah terdengar ada ustaz berkata tasawuf wajib dipelajari. Dan siapa yang tidak belajar tasawuf, amalannya tidak akan sampai pada Allah. Apakah benar Pak Uday? Mohon pencerahan dan terima kasih. Hadirin dan hadirat, para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah berbeza pendapat tentang
subjek yang namanya tasawuf. Ada yang setuju dan ada yang tidak setuju. Tasawuf biasanya pembahasannya tentang hati, tentang memperbaiki hati. Tentang memperbaiki hati ini, sepakat mana-mana puak Ahlus Sunnah wal Jamaah menjaga diri dari penyakit hati hendaklah diutamakan. Ikhlas, takut pada Allah, al-khauf, ar-raja, mengharap ampunan Allah, tawakal, bersihkan hati dari hasad, dengki, ria, ujub, takabur. Semua umat Islam, khasnya Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat perlunya itu. Cuma yang Ustaz maksudkan mereka berbeza pendapat. Sebab Nabi tidak menggunakan istilah tasawuf untuk ilmu itu. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs, pembersihan jiwa. Pembersihan jiwa. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-A'la, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha." Allah ilhamkan kepada manusia unsur baik, takwa, dan unsur jahat. Lalu apa kata Allah? Qad aflaha man zakkaha. Qad aflaha, beruntunglah orang yang mensucikan jiwanya. Zakkaha, dari kata zakkaha itu muncul perkataan zakat. Zakat maknanya pensucian. Ada dua pensucian dengan zakat. Pensucian harta dari milik orang lain yang mesti kita keluarkan untuk asnaf yang layak menerima zakat. Pensucian jiwa. Pensucian harta supaya kita jangan termakan harta milik orang lain jadi haram karena enggan mengeluarkan zakat. Itu sebabnya dinamakan zakat. Yang kedua, tazkiyah, zakat dengan makna membersihkan hati daripada penyakit-penyakit hati. Ria, husub, ujub, takabur. Terutama sekali penyakit bakhil. Bakhil itu penyakit hati, lokek, kedekut. Lalu apa kata Allah? Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntunglah orang yang tazkiyahkan nafs. Allah dan Rasul tidak gunakan istilah tasawuf. Walaupun pembersihan jiwa itu sama-sama digunakan dan sama-sama memandang perlu, oleh sebab itu tak sempurna seseorang apabila hatinya tidak dibersihkan. Besar kemungkinan memang tak akan diterima amal salehnya. Kita dah sebut dah. Bila kita banyak beramal saleh, lalu dalam hati masih ada syirik yang belum kita bersihkan. Betul tak syirik boleh mengakibatkan amal kita hancur, musnah, tidak ada nilai di sisi Allah? Lihat ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Apabila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu dan di akhirat kamu pasti akan rugi. Apa sebab? Amalnya tak diterima karena dia tidak bersihkan hatinya. Begitu juga sabda Nabi, Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba.
Hasad, dengki, memakan amal baikmu bagaikan api makan kayu api. Apa jadinya bila api makan kayu api? Jadi abu, jadi arang. Maknanya tidak ada nilai. Itu kaitannya. Memang betul. Ahlus Sunnah wal Jamaah semuanya sepakat. Bila hati ini tidak dibersihkan, cuma ada yang menggunakan istilah tasawuf. Cuma ada yang menggunakan istilah tazkiyatun nafs. Ustaz, setelah membaca, salah satu kaedah Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang dipanggil dengan manhaj salafus salih, apa dia? Mereka tidak akan menggunakan istilah yang tidak ada dalam Quran dan Sunnah Nabi. Di antara contohnya tasawuf. Tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis Nabi. Kalaupun maksudnya untuk membersihkan jiwa, penggunaan istilah yang lebih tepat adalah tazkiyatun nafs, pembersihan jiwa. Kita sebenarnya salat untuk membersihkan jiwa. Kita puasa untuk membersihkan jiwa dari sifat bakhil, dari hasad, dengki, semuanya. Dia tersirat di dalam rukun Islam yang 5. Rukun Islam yang 5, kalau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dia cenderung kepada persoalan akidah. Rukun Islam yang kedua, ketiga, keempat, kelima, salat, puasa, zakat, haji, dia lebih kepada ibadat. 2 kalimah syahadat itu akidah. Salat, puasa, zakat, haji pula adalah ibadat, syariat. Asyhadu an la ilaha illallah ini akidah. Keempat-empat ibadat ini dipayungi oleh 2 kalimah syahadat. Karena seseorang apabila mengucap 2 kalimah syahadat, dia baru Islam. Islam syarat amal diterima. Kemudian dalam 2 kalimah syahadat ada 2 syarat pula, yaitu ikhlas, tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah, dan ittiba'ur rasul, ikut cara rasul, yaitu wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ustaz dah jelaskan semalam dalam recording syarat-syarat amalnya makbul. Okey. Kalau begitu Ustaz, dalam 2 kalimah syahadat ada akidah diisyaratkan oleh syahadat pertama, dan ibadat diisyaratkan oleh ibadat salat, puasa, zakat, haji. Pertanyaan, di mana Pak Ustaz kepentingan akhlak? Akhlak, budi pekerti. Yang budi pekerti ini, dia sangat digambarkan oleh hati yang bersih. Sebab Nabi bersabda, apa kata Nabi? Inna fil jasadi mudghah. Dalam tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, maka eloklah seluruh anggotanya. Bila seketul daging itu rosak, maka rosaklah seluruh anggotanya. Ala wahyal qalbu. Seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Nah sekarang hati baik, ingat selalu pada Allah. Dia tidak akan menggerakkan anggota kita untuk mencuri, untuk pergi ke tempat maksiat, untuk memfitnah orang, berbohong, melihat yang haram, mendengar yang haram. Tidak, kalau hati itu baik. Kalau hati tak baik, semua maksiat akan berlaku. Nah, bila ditanya, kalau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah lambang akidah, salat, puasa, zakat, haji lambang ibadat syariat, di mana pula unsur akhlak Ustaz? Jawabnya senang saja. Unsur akhlak tersirat dalam semua rukun yang 5. Asyhadu an la ilaha illallah menyuruh agar kita berakhlak pada Allah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah menyuruh agar kita berakhlak, bersihkan hati terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, salat, puasa, zakat, haji, semua ada unsur akhlak. Lihat ayat 45 dari surat Al-Ankabut. Wa aqimis salah.
Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat, karena salat akan mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Semua itu akhlak. Ayat 183 dari surah Al-Baqarah. Orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu akan jadi insan yang bertakwa. Dengan berpuasa akan membuat kita terfikir nasib orang-orang yang kurang bernasib baik. Akan jadi orang yang bertakwa. Ini belum lagi zakat, belum lagi haji. Semua ada unsur-unsur akhlak. Sekali lagi, masalah pembersihan jiwa memang dituntut sangat dalam Islam. Kalau tidak bersih, boleh mengakibatkan amal kita tak diterima oleh Allah. Betul? Tetapi istilah penamaan. Penamaan yang lebih tepat sesuai dengan istilah Quran dan Sunnah, tazkiyatun nafs, bukan istilah tasawuf. Sebab itu tidak pernah datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Satu lagi pertanyaan. Oh, tiba-tiba saja menjadi 8 pertanyaan. Tadi hanya 2 saja. Coba Ustaz jawab semampunya, baki pertanyaan. Kita hanya ada masa 10 minit lagi. Assalamualaikum Pak Ustaz. Dalam Al-Quran ada disebut bahawa haiwan juga akan dibangkitkan nanti di akhirat dan akan ada hisab sesama hewan. Bagaimana dengan dosa manusia kepada hewan? Ya Ustaz, jazakallahu khair. Okey, Maryam Badar. Ustaz jawab singkat saja. Dosa, kalau kita boleh gunakan istilah dosa atau kejahatan hewan dengan hewan, akan dihisab oleh Allah dan Allah akan balas antara sesama mereka. Macam mana cara, jangan kita bahas. Itu bukan urusan kita. Tapi bila ditanya, perlakuan manusia terhadap hewan, baik ke jahat ke, ada kesan tak pada manusia itu? Jawabnya ada. Nabi bersabda, seorang wanita masuk neraka gara-gara menzalimi kucing. Istilahnya kucing, memang kucing waktu itu. Maknanya mana-mana binatang, kecuali binatang yang dibenarkan untuk boleh dibunuh, yaitu binatang perosak. Jadi mafhumnya, andai kata seseorang itu baik dengan kucing, dia layak mendapat ganjaran nanti di akhirat. Sebab wanita tadi zalim terhadap kucing, kucing dikurung, tidak diberi makan, tidak diberi minum, lalu mati. Wanita tersebut masuk neraka, kata Nabi. Sebagaimana sabda Nabi pada tempat yang lain, seorang wanita pelacur, wanita jahat, dia pernah punya rasa kasihan zaman dahulu terhadap anjing yang dilihatnya sedang kehausan, tak mampu berjalan, keluar lidahnya dengan panjang, lalu dia ada rasa hibah, pergi ke sumur terdekat, bawa air, kasih minum. Rasul kata, Allah ampunkan dosa-dosa wanita tersebut. Lalu dia layak masuk syurga. Jadi kesan kebaikan kita atau kejahatan kita terhadap binatang tetap akan diambil kira oleh Allah. Sebab itu perlakuan manusia. Wallahu a'lam. Ramli Muhammad Ali. Salam Ustaz. Adakah sekiranya seseorang yang mencuri, kemudian dia bertobat dan mengulangkan kembali barang dan memulangkan kembali barang yang dicurinya, walaupun tidak dilaksanakan hukum hudud padanya, Allah akan mengampuninya? Mohon Ustaz memberi penjelasannya. Jazakallahu khair.
Ya, apabila dia mencuri, lalu dia bertobat pada Allah, dan yang kedua, barangan yang dia curi, dia serahkan kembali, atau tidak ada duit lagi yang dicurinya itu dah habis, dan dia tak mampu membayarkannya, dia datang kepada orang yang dicuri minta maaf. Lalu orang yang dicuri memaafkannya, habis perkara. Tapi dengan syarat, sebelum orang tersebut tertangkap. Nah, andai kata kami berada di suatu negara tidak berlaku hukum potong tangan, tak mengapa, tak mengapa. Sebab pemotongan tangan tidak boleh dilakukan oleh perorangan, tapi oleh negara. Negara tidak ada peruntukan itu. Tobat saja pada Allah. Tobat saja pada Allah. Yang mustahak setelah tobat itu, kembalikan kepada pemiliknya barangan yang dicuri. Ustaz berpendapat, Allah Subhanahu Wa Taala akan ampunkan orang tersebut. Wallahu a'lam. Sekiranya hukuman dunia ini, orang yang bersalah itu dihukum dengan hukuman manusia yang berlainan dengan hukum Allah, adalah penjenayah itu di akhirat akan dikenakan sekali dengan hukum Allah di sana, disebabkan hukum yang manusia buat di dunia ini tak mengikuti standard yang Allah tetapkan. Terima kasih. Ustaz baru jawab. Itu bukan salah kita. Kita minta dihukum, tapi pemerintah tidak hukumkan ikut acuan Allah. Ustaz cenderung kepada perkara itu dimaafkan oleh Allah, walaupun hanya dalam bentuk dipenjarakan sekian tahun, dipenjarakan sekian tahun, itu sudah covered. Kita harapkan demikian. Kita serahkan pada Allah Azza wa Jalla. Ingat, hukuman dalam Islam tidak boleh dilaksanakan kecuali oleh negara. Bukan kita tak mau dihukum ikut cara Islam. Negara tak ada peruntukan untuk itu. Ini termasuk dalam bab yang dimaafkan oleh Allah Azza wa Jalla bagi kita. Ini yang perlu difikirkan oleh pihak penguasa. Wallahu a'lam. Bagaimana dengan ibu tiri, Ustaz? Adakah sama dengan ibu kandung redanya? Okey. Ibu tiri dan ibu kandung tak sama. Ibu kandung ini disebut oleh Allah tadi di dalam Al-Quranul Karim. Dia menghamilkan kita, dia menyusukan kita, dia yang tak tidur malam, yang dia, yang bila sakit dia yang handle semuanya. Lalu ibu tiri datang, ibu mendatang. Macam mana tak disamakan? Walaupun terhadap ibu tiri, karena itu adalah isteri dari bapa kita, juga perlu kita berbuat ihsan, berbuat baik, tapi nilainya, redanya ibu kandung dengan redanya ibu tiri, tak boleh kita samakan. Sebab dia dua yang berbeza. Kita keluar dari rahim ibu kandung, yang tak tidur, yang merasakan betapa sakitnya ketika melahirkan kita. Semuanya ibu kandung. Ustaz jawab singkat saja, tak sama. Walaupun kepada ibu tiri juga kita mesti mendapat keredaan. Wallahu a'lam. Rasuna Abu Hanifah. Assalamualaikum Pak Ustaz. 3 dirham atau suku dinar itu berapa gram emas ya Ustaz? Nah, kalau yang itu Ustaz maaf, Ustaz tidak ada maklumat detail. Ustaz bimbang memberi panduan dengan sesuatu yang Ustaz ragu. Dalam hal-hal yang seperti ini, tolong tanya pusat pungutan zakat atau jabatan agama terdekat. Itu lebih pasti. Mereka ada orang yang pakar dalam hal itu.
Yang ketujuh, terakhir, maaf, ada satu lagi. Assalamualaikum Uday, mohon ulasan mengenai satu ibu yang menjaga cucu tetapi dengan kerelaan. Dua, kewajiban anak-anak memberi wang bulanan kepada ibu bapa mereka. Syukran Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini ada kaitannya dengan wabil walidaini ihsana. Terhadap kedua ibu bapakmu hendaklah kamu berbuat ihsan. Allah Subhanahu wa taala wajibkan kita berbuat ihsan dalam segala-galanya. Dalam hadis sahih riwayat, Ustaz tak pasti riwayat apa tapi sahih, dan dia tertera di dalam 40 hadis pilihan oleh Imam An-Nawawi. Bunyinya macam ini. Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah mewajibkan agar kita berbuat ihsan dalam segala sesuatu. Hatta dalam hal menyembelih. Itu sebabnya Nabi sambung hadis itu. Bila kamu ingin menyembelih binatang, maka gunakanlah pisau atau parang yang tajam. Supaya cepat putus dua urat lehernya dan dia cepat mati. Berbanding pisau tumpul, barangkali lama menyiksa binatang. Sampai ke peringkat itu. Ihsan diwajibkan ke atas segala sesuatu. Cuma ihsan ini berbeza-beza. Ihsan dalam ibadat lain. Sebagaimana kata Nabi ketika ditanya oleh malaikat Jibril, "Akhbirni 'anil ihsan." Tolong sebutkan padaku apa itu ihsan. Lalu Nabi jawab, "Anta budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka." Engkau beribadat pada Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak dapat melihat Allah, engkau yakin bahawa engkau dimonitor, dipantau, dilihat oleh Allah gerak-gerik. Itu ihsan dalam ibadat. Walaupun istilah ihsan yang paling popular ini, ihsan terhadap ibu bapa. Betul. Terhadap ihsan terhadap ibu bapa, dia tergantung. Bila ibu bapa miskin, anak pula orang berada. Namanya berbuat ihsan bila support saraan hidup mereka. Itu cara berbuat ihsan. Bagi anak-anak yang tidak ada kemampuan untuk membantu mak bapak, walaupun mak bapak susah, tapi nak membantu, cukup ziarahi mereka, senangkan hati mereka. Kalau jauh, kontak mereka selalu, tanya khabar. Tak semestinya ihsan pada mak bapak mesti bagi mereka dari sudut keuangan atau harta, tak semestinya. Malah kadang-kadang tidak mustahil. Anak yang tidak berada, duduk masih di kawasan setinggan, mak bapak lebih reda daripada anak jutawan. Tapi kedekut, bakhil, suka menyakitkan hati mak bapak, tidak ziarah mak bapak, sakit hati mak bapak. Walaupun dia kaya, walaupun dia ada pangkat. Ihsan pada ibu bapa sangat relatif, sangat nisbi. Dengan kata lain, sudah tergolong ihsan bila kita suka menyenangkan hati mak bapak. Sudah tergolong durhaka pada bapak apabila kita suka menyakitkan hati, membuat mak bapak rungsing. Sudah termasuk ke dalam durhaka terhadap mak bapak. Oleh sebab itu, apabila anak kita kesusahan untuk mendapat pembantu, mereka mesti kerja kedua-duanya. Anak pula hendak diantar kepada penjaga, agak sulit. Lalu anak, lalu ayah ibu secara volunteer hendak membantu anak. Tidak jadi masalah. Itu cara yang paling baik. Cuma kita kena jaga hati mak bapak. Jangan dibebankan sangat sampai mereka sampai ke peringkat tidak sempat cari ilmu, tak sempat beribadat, jaga anak kita saja,
sebab kita bimbang. Salah satu ciri-ciri dekat kiamat apabila si anak memperhambakan ibu bapaknya. Antara lain memperhambakan ibu bapaknya, ibunya disuruh masak, disuruh mencuci pakaiannya, membersihkan tanpa sedikit pun ada perasaan kasihan. Kita khawatir itu di antara dekatnya kiamat. Dan Nabi sebut itu salah satu tanda, yaitu apabila si anak memperhambakan jadi majikan bagi ibunya. Tapi yang ditanya tadi itu, mak ingin bantu secara rela hati. Yes, itu sangat bagus. Apalagi kita tahu tidak semua pembantu yang dapat jaga anak-anak kita dengan baik. Tapi kalau neneknya, opahnya yang jaga, itu adalah lebih baik. Bagus. Itu satu solusi atau jalan keluar untuk mengatasi susahnya untuk mendapat pembantu. Adapun kewajiban anak-anak memberi uang bulanan kepada ibu bapa, tadi Ustaz dah sebut. Andai kata itu dapat menggembirakan hati mereka, kalau demikian dapat membuat mereka senang hati, why not? Bagi, walaupun mereka tak minta. Sebab semua manusia ada keperluan. Dan jangan lupa ya, keperluan-keperluan itu bukan hanya keperluan yang bersifat duniawi. Kalau mereka boleh baca buku-buku agama, kalau mereka tidak dapat membaca dengan tekun, belikan CD atau MP3, boleh dengar, iaitu melalui televisyen ke, kita mainkan video-video seperti ini untuk bekal mereka di akhirat nanti. Itu semuanya termasuk ihsan. Wallahu a'lam. Okey, terakhir otai safar otai safar. Kalau barang itu sudah habis, macam mana mau ganti, Ustaz? Tadi kita dah sebut, bila barang yang kita curi itu sudah habis, macam mana nak ganti, Ustaz? Ganti dengan membayar harganya. Kalau sesuatu itu kita dah habis makan, barang yang kita curi, takkan kita nak keluarkan balik pula makanan itu. Kita gantilah dengan makanan yang serupa. Kalau makanan yang serupa sudah wujud, maka kita belilah atau bagi. Umpamanya harganya RM50, RM100, RM300, dalam jumlah itu. Dan Ustaz sudah sebut, andai kata orang yang kita curi hartanya itu sudah tak dapat dikesan lagi karena dah pindah, cari ahli keluarganya atau warisnya. Sebab ahli waris itu layak menerima, apalagi seseorang yang sudah meninggal dunia. Kalau tak ada apa pun, kalau tidak ada pun orang yang menjadi warisnya tak dapat dikesan, hendaklah jumlah RM300 harta yang kita curi tadi, sedekahkan fisabilillah dan niatkan pahalanya untuk orang yang kita curi barangannya. InsyaAllah dengan berbuat demikian, kita tidak akan diklaim lagi olehnya di akhirat nanti. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini ada jugalah manfaatnya. Jumpa lagi insya-Allah pada hari esok dengan recording, dan hari Sabtu insya-Allah kita jumpa lagi, yaitu tafsir juz amma. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.